Pisalema ya 20. Hosi Xikwembu a xi ku hlamule hi siku ra khombo. Vito ra Xikwembu xa Yakobo a ri ku sirhelele. A xi ku rhumele ku pfuniwa loku humaka etempeleni, ni ku seketeriwa loku humaka eSiyoni. A xi tsundzuke tinyiko hinkwato leti u ti humeseke, xi amukela ni magandzelo ya wena lama hisiwaka. A xi ku nyike leswi u swi navelaka embilwini, xi katekisa makungu ya wena hinkwawo. Hi ta ba minkulungwana hi tlangela ku hlula ka wena, hi yimisa mijeko ya hina hi vito ra Xikwembu xa hina. Hosi Xikwembu a xi ku nyike hinkwaswo leswi u swi kombelaka. Sweswi ndza swi tiva leswaku hosi Xikwembu xi ta pfuna muhlawuriwa wa xona, xi ta n'wi hlamula xi ri etempeleni ya xona ya le matilweni, xi n'wi nyika ku hlula valala hi matimba lamakulu ya voko ra xona ra xinene. Van'wana va titshembela makalichi, van'wana tihanci, kambe hina hi titshembela vito ra hosi Xikwembu xa hina. Va ta hela matimba, va wa, kambe hina hi ta yima hi ku tserhe. We hosi, nyika mufumi wa tiko matimba yo hlula, hi hlamule siku hi rilaka eka wena.